Baiklah, hari ini kita akan masuk di dalam Keluaran pasal 10, yaitu tentang azab ke-8, belalang juta. Tuhan berfirman kepada Musa, "Pergilah menghadap Firaun, kerana aku telah mengeraskan hatinya dan hati para pegawainya, supaya aku dapat menunjukkan segala mujizatku ini dalam kalangan mereka. Dan supaya kamu dapat menceritakan kepada anak cucumu bagaimana aku mempermainkan warga Mesir serta segala mujizat yang telah kulakukan dalam kalangan mereka. Dengan demikian kamu tahu bahwa akulah Tuhan." Maka pergilah Musa dan Harun menghadap Firaun, lalu berkata kepadanya, "Beginilah firman Tuhan, Allah orang Ibrani, berapa lama lagi kamu menolak untuk merendahkan diri di hadapanku? Izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Sebabnya jika kamu tidak mengizinkan umatku pergi, maka hari esok aku akan mendatangkan kawanan belalang juta ke daerahmu. Segala belalang juta itu akan melitupi permukaan bumi sehingga tanah tidak lagi terlihat. Kawanan belalang juta itu juga akan memakan habis sisa yang terluput, yaitu yang masih tertinggal bagimu setelah peristiwa hujan batu itu, dan akan memakan habis semua pokok yang tumbuh di padang. Kawanan belalang juta itu akan memenuhi istanamu, rumah semua pegawaimu, dan rumah semua warga Mesir. Hal seperti itu belum pernah terjadi pada zaman ayahmu serta nenek moyangmu sejak mereka lahir di dunia sampai hari ini." Lalu Musa berpaling dan keluar meninggalkan Firaun. Ayat 7, maka berkatalah para pegawai Firaun kepadanya, "Berapa lama lagi orang ini akan menjadi jerat bagi kita? Kami mohon, lepaskan sajalah orang Israel itu pergi, supaya mereka dapat beribadat kepada Tuhan Allah mereka. Belum sedarkah Tuanku bahwa Mesir telah binasa?" Ayat 8, Musa dan Harun pun dibawa kembali ke hadapan Firaun, lalu dia berkata kepada mereka, "Pergilah beribadat kepada Tuhan Allahmu." "Siapakah sebenarnya yang akan pergi?" kata Musa. "Kami akan pergi bersama-sama orang tua dan orang muda. Kami akan pergi membawa anak-anak kami, baik lelaki maupun perempuan, juga kawanan domba dan kawanan lembu kami, karena kami harus mengadakan perayaan untuk Tuhan." Ayat 10, kata Firaun kepada mereka,
Semoga Tuhan menyertai kamu seandainya aku mengizinkan kamu pergi bersama-sama anak-anakmu. Lihat, kamu memang berniat jahat. Tidak demikian? Biarlah kaum lelaki saja yang pergi beribadat kepada Tuhan. Karena itulah yang kamu inginkan. Lalu mereka diusir dari hadapan Firaun. Ayat 12, Tuhan berfirman kepada Musa, hulurkanlah tanganmu ke atas tanah Mesir, supaya muncul kawanan belalang juta di tanah Mesir dan memakan habis segala tumbuhan di tanah, yaitu segala sesuatu yang masih tertinggal setelah peristiwa hujan batu itu. Musa pun menghulurkan tongkatnya ke atas tanah Mesir, lalu Tuhan mendatangkan angin timur ke negeri itu sehari-harian dan semalam-malaman. Pagi harinya angin timur itu membawa kawanan belalang juta. Maka muncullah belalang juta di seluruh tanah Mesir. Sangat banyak sekali kawanan belalang juta yang hinggap di seluruh daerah Mesir. Sebelum itu, tidak pernah muncul sedemikian banyaknya belalang juta, dan sesudah itu pun tidak pernah terjadi lagi yang demikian. Kawanan belalang juta itu melitupi seluruh permukaan tanah hingga seluruh wilayah negeri itu menjadi gelap. Segala tumbuhan di tanah serta buah-buahan di pokok yang masih tertinggal setelah peristiwa hujan batu itu dimakan habis oleh kawanan belalang juta. Tidak tertinggal suatu pun yang hijau pada pokok serta tumbuh-tumbuhan di padang di seluruh tanah Mesir. Maka segeralah Firaun memanggil Musa dan Harun, lalu katanya, aku telah berdosa terhadap Tuhan Allahmu dan terhadap kamu. Sekarang, mohon ampunkanlah dosaku sekali ini saja dan berdoalah kepada Tuhan Allahmu supaya dia menyingkirkan bahaya maut ini daripada diriku. Musa pun keluar meninggalkan Firaun lalu berdoa kepada Tuhan. Maka Tuhan membalikan angin itu untuk menjadi angin barat yang sangat kencang. Angin itu membawa semua belalang juta yang ada dan mencampakkannya ke dalam laut Merah. Tidak ada seekor pun belalang juta yang tertinggal di seluruh daerah Mesir. Namun begitu, Tuhan mengeraskan hati Firaun sehingga dia tidak mengizinkan orang Israel pergi. Azab ke-9, gelap gelita. Ayat 21, Tuhan berfirman kepada Musa, hulurkanlah tanganmu ke langit, supaya kegelapan datang ke atas tanah Mesir, sehingga orang benar-benar merasakan kegelapan itu. Excuse me. Ayat 22, Musa pun menghulurkan tangannya ke langit, lalu datanglah kegelapan yang pekat ke atas seluruh tanah Mesir selama 3 hari. Orang tidak dapat melihat satu sama lain dan tiada seorang pun dapat bergerak dari tempatnya selama 3 hari. Akan tetapi seluruh orang Israel menikmati cahaya di tempat mereka, di tempat tinggal mereka. Ayat 24. Kemudian Firaun memanggil Musa serta berkata, pergilah beribadat kepada Tuhan. Hanya tinggalkanlah kawanan domba dan kawanan lembumu di sini. Anak-anakmu juga boleh pergi bersama-samamu. Tetapi Musa berkata, engkau malah harus memberi kami beberapa korban, sembelihan dan korban bakaran, supaya kami dapat mempersembahkannya kepada Tuhan Allah kami. Ternakan kami pun harus kami bawa serta. Seekor pun tidak akan kami tinggalkan, karena beberapa daripada ternakan itu harus kami ambil untuk beribadat kepada Tuhan Allah kami. Sebelum sampai di sana, kami tidak tahu apa yang patut kami gunakan untuk beribadat kepada Tuhan kami. Tetapi Tuhan mengeraskan hati Firaun sehingga dia tidak mengizinkan mereka pergi. Kata Firaun kepada Musa, nyahlah dari hadapanku. Awas, jangan pandang mukaku lagi, karena pada waktu engkau memandang mukaku, engkau akan mati. Kata Musa, benar seperti katamu, aku tidak akan memandang mukamu lagi. Keluaran pasal 11, ancaman azab ke-10. Tuhan berfirman kepada Musa, aku akan mendatangkan satu azab lagi atas Firaun dan atas Mesir. Sesudah itu barulah dia akan mengizinkan kamu pergi dari sini.
dan Dia akan benar-benar mengusir kamu dari sini. Ayat 2, katakanlah kepada orang Israel, hendaklah setiap lelaki minta daripada tetangganya barang-barang perak dan emas, dan begitu jugalah setiap perempuan meminta daripada tetangganya. Lalu Tuhan membuat warga Mesir berbaik hati kepada umat itu. Apatah lagi pula, Musa memang seorang yang dipandang tinggi di tanah Mesir, baik di mata pegawai-pegawai Firaun maupun di mata rakyat. Kata Musa, beginilah firman Tuhan, pada waktu tengah malam aku akan datang ke tengah-tengah Mesir, maka semua anak sulung di tanah Mesir akan mati, mulai anak sulung Firaun yang duduk di atas tahtanya, hingga anak sulung hamba perempuan yang bekerja menggunakan pengisar itu, dan juga semua anak sulung ternakan. Ayat 6, tangisan yang kuat akan berlaku di seluruh tanah Mesir yang belum pernah terjadi sebelum itu dan tidak akan terjadi lagi. Akan tetapi kepada siapapun daripada orang Israel, baik manusia maupun binatang, tidak ada seekor anjing pun akan berani menyala, supaya kamu tahu bahwa Tuhan membezakan di antara warga Mesir dengan warga orang Israel. Semua pegawaimu akan datang kepadamu dan sujud memberi hormat kepadaku dan berkata, keluarlah engkau bersama-sama seluruh rakyat yang mengikut engkau. Sesudah itu aku akan pergi. Lalu keluarlah Musa meninggalkan Firaun dengan kemarahan yang menyala-nyala. Firman Tuhan kepada Musa, Firaun tidak akan mendengar kamu, maka dengan demikian akan bergandalah mujizat yang dapat kutunjukkan di tanah Mesir. Musa dan Harun melakukan segala keajaiban itu di hadapan Firaun, tetapi Tuhan mengeraskan hati Firaun sehingga dia tidak mengizinkan orang Israel pergi dari negerinya. Keluaran pasal 12, perayaan Paskah dimulakan. Demikianlah firman Tuhan kepada Musa dan Harun di tanah Mesir. Bulan ini akan menjadi bulan pertama bagimu dalam setahun. Katakanlah kepada seluruh jemaah Israel demikian. Pada hari ke-10 dalam bulan ini, setiap orang hendaklah mengambil seekor anak domba menurut isi rumah kaum keluarganya. Seekor anak domba untuk setiap isi rumah. Jika satu isi rumah terlalu kecil untuk menghabiskan seekor anak domba, maka bersama dengan isi rumah tetangga yang terdekat hendaklah mengambil seekor domba menurut jumlah orang di sana. Coba kira berapa banyak anak domba yang diperlukan, memenuhi jumlah yang dapat dimakan oleh setiap orang. Ayat 5, hendaklah anak domba atau anak kambing itu kamu boleh memilihnya. Jantan berumur setahun dan tiada cacat celanya. Kamu hendaklah menjaganya sampai hari ke-14 dalam bulan ini. Lalu setelah itu seluruh jemaah Israel hendaklah menyembelihnya pada waktu senja. Hendaklah darahnya diambil sedikit, lalu disapukan pada kedua-dua tiang pintu, serta pada ambang setiap daun pintu rumah, di mana orang memakan domba tersebut. Ayat 8, dagingnya yang sudah dipanggang di atas api harus dimakan mereka pada malam itu. Juga dengan roti yang tidak beragi, serta sayur herba pahit. Janganlah makan daging itu mentah-mentah atau setelah direbus di dalam air, tetapi makanlah setelah dipanggang di atas api, lengkap dengan kepala, kaki, dan isi perutnya. Jangan tinggalkan sisa-sisanya sampai pagi. Kesemua sisa yang tertinggal sampai pagi hendaklah kamu bakar habis. Beginilah kamu harus memakannya, yaitu dengan pinggang berikat, kaki berkasut, dan dengan tongkat di tanganmu. Kamu harus memakannya dengan terburu-buru, karena itulah perayaan Paskah bagi Tuhan. Ayat 12, pada malam itu juga aku akan melintasi tanah Mesir dan menyerang semua anak sulung di tanah Mesir, daripada anak manusia sampai anak binatang. Akan kuhukum semua Tuhan sembahan warga Mesir. Akulah Tuhan. Darah itu akan menjadi tanda bagimu di rumah-rumah yang kamu diami. Apabila aku melihat darah itu, maka aku akan melalui kamu sehingga rumahmu tidak
ditimpa azab, kemusnahan pada waktu aku mengazabkan tanah Mesir. Ayat 14, hari ini akan menjadi hari yang harus kamu ingati. Kamu hendaklah merayakannya turun-temurun sebagai hari perayaan bagi Tuhan, dan perayaan itu hendaklah menjadi ketetapan buat selama-lamanya. Kamu harus makan roti yang tidak beragi 7 hari lamanya. Pada hari pertama buanglah ragi dari rumahmu, karena sesiapa pun makan sesuatu yang beragi dari hari pertama sampai hari ketujuh, hendaklah dia disingkirkan daripada Israel. Pada hari pertama, adakanlah perhimpunan jemaah yang suci. Demikian pula pada hari ketujuh. Pada hari-hari itu, tidak boleh dilakukan pekerjaan apa-apapun, kecuali mempersiapkan makanan yang harus dimakan oleh setiap orang. Ayat 17, rayakanlah selalu perayaan roti tidak beragi, kerana tepat pada hari ini, aku membawa rombonganmu keluar dari tanah Mesir. Oleh sebab itu, rayakanlah selalu hari ini turun-temurun sebagai suatu ketetapan untuk selama-lamanya. Mulai dari petang hari pada hari ke-14 bulan pertama, makanlah roti yang tidak beragi sampai pada petang hari pada hari ke-21 bulan itu juga. 7 hari lamanya tidak boleh ada ragi dalam rumahmu, kerana sesiapapun yang makan sesuatu yang beragi, dia harus disingkirkan daripada antara jemaah Israel, baik pendatang maupun warga asli. Apapun yang beragi tidak boleh kamu makan. Di seluruh tempat tinggalmu, kamu harus makan roti yang tidak beragi. Ayat 21, kemudian Musa memanggil semua tua-tua Israel dan berkata kepada mereka, pergilah, ambillah anak domba bagi kaum keluargamu dan sembelilah domba Paskah. Ambillah seikat ranting hisop, celuplah di dalam darah yang telah ditempatkan dalam sebuah mangkuk, lalu sapukanlah darah itu pada ambang pintu serta kedua-dua tiang pintu rumah. Tiada seorang pun dalam kalangan kamu boleh keluar dari pintu rumahnya sampai pagi hari, kerana Tuhan akan melintas untuk mengazabkan warga Mesir apabila dia melihat darah pada ambang pintu serta kedua-dua tiang pintu sesebuah rumah. Maka Tuhan akan melalui pintu itu dan tidak membiarkan pemusnah masuk ke dalam rumahmu untuk mengazabkan kamu. 24. Lakukanlah hal ini setiap kali dan jadikannya sebagai suatu ketetapan bagimu serta bagi anak-anakmu buat selama-lamanya. Jadi apabila kamu telah memasuki negeri yang Tuhan akan kurniakan kepadamu seperti yang difirmankannya, kamu hendaklah terus memegang ibarat ini. Nanti apabila anak-anakmu bertanya kepadamu apakah arti ibarat ini kepada ayah, maka kamu harus menjawab, ini korban Paskah bagi Tuhan ketika Tuhan mengazabkan warga Mesir. Dia melalui rumah-rumah orang Israel di Mesir dan menyelamatkan rumah-rumah kita. Lalu orang Israel menundukkan kepala dan sujud menyembah. Kemudian pergilah orang Israel melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa dan Harun. Azab ke-10, matinya anak sulung. Ayat 29. Pada tengah malam Tuhan mematikan semua anak sulung di tanah Mesir, daripada anak sulung Firaun yang duduk di atas tahta sampai anak sulung para tawanan yang ada di dalam kurungan bawah tanah, juga semua anak sulung hewan. Maka bangunlah Firaun pada malam itu, demikian pula semua pegawainya dan semua warga Mesir. Lalu terdengarlah tangisan yang dahsyat di Mesir, kerana tidak ada rumah yang tidak berlaku kematian. Pada malam itu juga Firaun memanggil Musa dan Harun, katanya, segeralah keluar daripada kalangan rakyatku, baik kamu maupun orang Israel. Pergilah, beribadat kepada Tuhan seperti katamu itu. Bawalah pula kawanan domba dan kawanan lembumu seperti katamu itu. Lalu pergilah, mohonkanlah juga berkat bagiku. Warga Mesir juga mendesak orang Israel itu untuk pergi dengan segera dari negeri itu, kerana kata mereka, nanti kami semua mati. Kemudian orang Israel itu mengambil segala wadah berisi adunan yang belum diragi, lalu membungkusnya dengan pakaian dan memikulnya di atas bahu mereka. Orang Israel juga melaksanakan apa yang dikatakan oleh Musa. Mereka meminta daripada orang Mesir barang-barang perak, barang-barang emas, dan pakaian.
Tuhan membuat orang Mesir berbaik hati kepada umat-Nya itu sehingga permintaan mereka dipenuhi. Demikianlah mereka menjarah warga Mesir. Orang Israel keluar dari Mesir. Setelah itu berangkatlah orang Israel dan Ramses menurut Sukot. Jumlah mereka 600.000 orang lelaki, tidak termasuk perempuan dan kanak-kanak. Ada ramai juga daripada pelbagai bangsa yang ikut pergi bersama-sama. Dan tentunya bersama dengan kawanan ternakan yang sangat besar jumlahnya, baik kawanan domba maupun kawanan lembu. Mereka membakar roti tanpa ragi daripada adunan yang dibawa mereka dari Mesir. Adunan itu memang belum beragi karena mereka diusir dari Mesir dan tidak boleh berlengah. Mereka juga tidak sempat menyediakan bekal untuk keperluan mereka. Selama 630 tahun orang Israel bermastautin di Mesir. Sesudah 430 tahun, tepat pada hari itu, keluarlah seluruh rombongan umat Tuhan dari tanah Mesir. Malam itu malam yang harus tertumpu, padahal memperingati Tuhan yang telah membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Itulah malam yang harus diperingati oleh seluruh orang Israel turun-temurun. Ketetapan lebih lanjut bagi perayaan Paskah. Ayat 43, Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, inilah ketetapan tentang korban hari Paskah. Tiada seorang pun warga asing yang boleh memakannya. Setiap hamba yang dibeli dengan uang dan setelah kamu menyunatkannya barulah boleh memakannya. Seorang perantau dan orang upahan tidak boleh memakannya. Paskah itu harus dimakan di dalam sesebuah rumah. Kamu tidak boleh membawa sedikit pun daripada daging itu keluar rumah. Selain itu, sebatang tulang pun tidak boleh kamu patahkan. Seluruh jemaah Israel harus merayakan hari Paskah. Apabila seorang pendatang yang tinggal di tengah-tengah kalangan kamu juga mahu merayakan hari Paskah juga bagi Tuhan, maka semua lelaki yang ada bersama-samanya harus disunatkan dahulu. Setelah itu barulah dia boleh datang untuk merayakannya. Dia akan dianggap sama dengan warga asli, tetapi orang yang tidak bersunat tidak boleh memakannya. Satu hukum berkuat kuasa bagi warga Israel dan bagi pendatang yang tinggal di tengah-tengah kamu, maka seluruh orang Israel pun melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa dan Harun. Tepat pada hari itu, Tuhan membawa segala rombongan orang Israel keluar dari tanah Mesir. Aku tertanya guys, gimana ya perasaan mereka berhijrah keluar daripada Mesir pada saat itu dalam kelompok dan bilangan yang sangat ramai. Coba bayangkan di daerah kalian, satu daerah itu keluar dari sana pergi ke daerah lain ataupun pergi ke negeri lain dengan jumlah yang begitu banyak. Wow guys, Tuhan begitu luar biasa ya. Dia walaupun jumlah mereka besar, Tuhan tetap memimpin mereka, membawa mereka keluar dan menjaga mereka. Sekarang kita masuk di dalam Matius pasal 10 hingga pasal 11. Hari ini aku ambil 2 pasal saja karena pada pembacaan yang semalam aku lalai dan tidak peka. Aku tidak sadar yang tidak ada pasal 8 yang masuk di dalam video aku. Aku udah merakamnya tapi aku tidak memasukkannya, nggak sengaja, terlepas pandang. And kita baca dari pasal 8 and then nanti kita akan terus di dalam pasal 10 dan pasal 11. Pasal 8, seorang yang mengidap penyakit kusta. Yesus turun dari bukit itu dan ramai orang mengikutnya. Seorang yang menghidap penyakit kusta datang bersujud di hadapannya sambil berkata, "Tuan, sekiranya Tuan mahu, Tuan dapat mentahirkanku." Yesus mengulurkan tangannya dan menyentuh orang itu sambil berkata, "Aku mahu, tahirlah." Pada saat itu juga penyakit kustanya hilang. Lalu Yesus berkata kepadanya, "Dengarlah, jangan beritahu sesiapapun hal ini, pergilah dan tunjukkan dirimu kepada imam, kemudian persembahkan korban seperti yang diperintahkan oleh Musa sebagai kesaksian kepada mereka." Nah,
Nggak usah ngomong-ngomong guys, perbuatanmu itu maksud aku itu tunjuk aja hasilnya kayak gitu. Orang akan melihat, orang akan menilai sendiri. Mau percaya atau enggak itu terserah. Iman seorang ketua tentara. Ayat 5. Ketika Yesus sampai di Kapernaum, seorang ketua tentara menjumpainya dan merayu kepadanya. Tuhan, hambaku sakit di rumah, terlantar di katil, tidak dapat bergerak dan amat derita. Yesus menjawab, baiklah, aku akan pergi menyembuhkannya. Tapi ketua tentara itu berkata, usahlah Tuhan datang ke rumahku, aku tidak layak menyambut Tuhan ke rumahku. Perintahkanlah saja, tentu hambaku akan sembuh. Aku juga di bawah perintah orang atasan dan aku ada askar di bawah tanganku. Apabila aku menyuruh seorang askar pergi, dia pun pergi. Apabila aku menyuruh askar lain, mari, dia pun datang. Apabila aku menyuruh hambaku buat ini, dia melakukannya. Yesus terkagum mendengarnya lalu berkata kepada orang ramai yang mengikutnya, sesungguhnya belum pernah kutemui orang yang demikian teguh imannya, walau di Israel pun. Ketahuilah, ramai orang akan datang dari timur dan barat, lalu duduk di meja menikmati jamuan bersama Abraham, Ishak dan Yakub dalam kerajaan surga. Nah, apa maksud Tuhan Yesus tentang teguh imannya itu? Maksudnya, dia itu memang percaya aja, walaupun dia tidak usah menjemput Tuhan datang ke rumahnya, dia tetap percaya bahwa hambanya itu akan sembuh hanya dengan melalui cuma Tuhan Yesus berkata dari sana aja, nggak perlu melawat, dia pergi ke sana, dia percaya bahwa hambanya pasti sembuh. Betapa kuat, betapa teguhnya iman seperti itu, nggak perlu melihat, aku percaya kok, kayak gitu. Lalu ayat 12, sebaliknya anak-anak kerajaan itu akan dihumbankan ke dalam kegelapan di luar. Di sana akan terdapat ratapan dan gertakan gigi. Lalu Yesus berkata kepada ketua tentara itu, pulanglah. Apa yang kamu percayai itu akan terjadi. Pada ketika itu juga sembuhlah hamba ketua tentara itu. Yesus menyembuhkan ramai orang. Ayat 14, Yesus pergi ke rumah Petrus. Dia melihat ibu mertua Petrus berbaring di katil kerana demam. Apabila Yesus menyentuh tangannya, serta-merta demamnya hilang. Dia pun bangun dan melayan Yesus. Setelah hari petang, ramai orang yang dirasuk roh iblis dibawa kepada Yesus. Dia menghalau roh-roh iblis itu dengan sepatah kata sahaja dan menyembuhkan semua yang sakit. Yesus melakukan semua itu supaya terjadilah apa yang dikatakan oleh Nabi Yesaya, dialah yang memikul kelemahan kita dan menanggung penyakit kita. Mengikut Yesus, ayat 18. Apabila Yesus melihat orang ramai di sekelilingnya, dia pun mengeluarkan arahan supaya bertolak ke seberang tasik. Seorang ahli Taurat mendapatkan Yesus lalu berkata, Guru, aku sanggup mengikutmu kemana sahaja. Yesus berkata kepadanya, musang ada lubangnya, burung di udara ada sarangnya, tetapi anak manusia tidak ada tempat untuk meletakkan kepalanya. Seorang murid lain berkata, Tuhan, izinkanlah aku pulang dahulu untuk menguburkan jenazah Bapakku. Tetapi Yesus menjawab, ikutlah aku, biarlah orang mati menguburkan orang mati mereka. Yesus menenangkan badai. Yesus menaiki sebuah perahu dan diikuti oleh murid-muridnya. Tiba-tiba badai melanda dan ombak mengganas sehingga perahu dipenuhi air. Ketika itu Yesus sedang tidur. Para murid Yesus datang membangunkannya. Mereka berkata, Tuhan, selamatkanlah nyawa kami semua daripada maut. Yesus menjawab, mengapakah kamu takut? Begitu tipis kepercayaanmu kepadaku. Dia pun bangun menegur angin dan ombak itu, serta merta semuanya tenang sekali. Para murid Yesus tercengang lalu berkata, angin dan ombak pun mengikut perintahnya. Siapakah orangnya ini? Yesus menghalau roh iblis. Setelah tiba di seberang, di
Gadara, Yesus didekati oleh 2 orang yang dirasuk roh iblis. Mereka keluar dari gua kubur, kedua-duanya begitu ganas sehingga orang tidak berani lalu di situ. Apabila mereka melihat Yesus, mereka berseru, "Apa urusanmu dengan kami, ya anak Allah? Adakah engkau hendak menghukum kami sebelum sampai masanya?" Ada sekawan babi sedang makan agak jauh dari situ. Roh-roh iblis itu merayu kepada Yesus, "Jika engkau hendak menyuruh kami keluar, suruhlah kami masuk ke dalam tubuh babi sekawan itu." Dan Yesus memerintah roh-roh itu, "Pergilah." Maka roh-roh itu pun keluar lalu memasuki babi-babi itu. Seluruh kawanan babi itu pun lari ke pinggir jurang laut, lalu terjun dan mati lemas. Penjaga-penjaga babi itu lari ke bandar lalu menceritakan hal itu serta apa yang telah terjadi kepada kedua-dua orang yang dirasuk roh iblis itu. Seluruh penduduk bandar itu pun datang berjumpa dengan Yesus dan memohonnya pergi dari daerah itu. Pasti mereka takut ya guys. Perjanjian Baru, Matius pasal 10 tentang Yesus mengutus 12 orang murid. Yesus memanggil 12 orang muridnya lalu memberi mereka kuasa untuk menghalau roh-roh jahat dan menyembuhkan pelbagai penyakit dan kesakitan. Namun 12 orang itu ialah Simon yang dipanggil Petrus dan saudaranya Andreas, Yakobus dan saudaranya Yohanes, yaitu anak-anak Zebedius, Filipus dan Bartolomeus, Thomas dan Matius yang dahulunya pemungut cukai, Yakobus anak Alfius dan Tadius, Simon orang Patriot dan Yudas Iskariot yang mengkhianati dia. Ayat 5, Yesus mengutus 12 orang murid itu dengan petunjuk demikian. "Janganlah pergi ke daerah bangsa-bangsa asing atau ke kota orang Samaria. Pergilah kepada domba-domba hilang antara keturunan kaum Israel. Pergilah dan kabarkanlah bahwa kerajaan surga sudah dekat. Sembuhkanlah orang yang sakit, hidupkan orang yang mati, ubati orang yang berpenyakit kusta dan halaukan roh-roh iblis. Sebagaimana pemberian dilimpahkan kepadamu, limpahkanlah pemberian. Jangan bawa uang emas dan perak maupun tembaga dalam tali pinggangmu. Jangan bawa beg atau 2 helai baju atau kasut atau tongkat dalam perjalananmu, karena seorang pekerja layak menerima upahnya. Apabila kamu sampai di suatu bandar atau pekan, carilah seorang yang rela menyambutmu, menetaplah di rumahnya hingga kamu beredar dari tempat itu. Ketika kamu masuk ke rumah itu, berilah salam. Jika penghuni di rumah itu layak, biarlah salam sejahteramu merestui mereka. Jika tidak, biarlah salammu itu kembali kepadamu. Ayat 14, sekiranya sesuatu rumah atau bandar enggan menyambutmu atau mendengar kata-katamu, tinggalkanlah tempat itu dan kebaskanlah debu daripada tapak kakimu. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, pada hari penghakiman itu hukuman atas Sodom dan Gomora lebih ringan pada atas bandar itu. Dengarlah, aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Hendaklah kamu bijak seperti ular dan tulus seperti merpati. Nah, ini ayat aku guys. Matius 10 ayat 16. Ini yang aku pegang di dalam dalam hidup aku. Berhati-hatilah karena kamu akan ditangkap lalu diseret ke mahkamah dan akan disebat di saumah mereka. Karena kamu akan dibawa ke hadapan pemerintah dan raja sebagai saksi kepada mereka dan kepada bangsa yang tidak mengenal Allah. Ketika mereka menangkapmu, janganlah khawatir tentang apa yang harus kamu katakan atau bagaimana kamu harus mengatakannya. Kamu akan diberitahu apa yang harus kamu katakan pada waktu itu. Nah, siapa yang pernah mengalami keadaan seperti ini? Aku juga pernah terjadi seperti ini. Tiba-tiba keluar daripada mulut, karena kalau diikutkan diri sendiri itu aku
nggak tahu ingin menyusun ayat gimana. Tapi apabila Roh Kudus sudah pimpin, itu mengalir aja keluarnya dari isi hati yang terdalam kayak gitu. Ayat 20, bukanlah kamu yang bertutur, tetapi roh Bapamu yang bertutur melaluimu. Ayat 21, saudara akan berlaku khianat terhadap saudara, bapa terhadap anak, dan anak terhadap ibu bapa, lalu menyerahkan mereka untuk dibunuh. Kamu akan dibenci oleh semua orang karena namaku, tetapi sesiapa yang bertahan hingga ke akhir akan diselamatkan. Ayat ini menyentuh aku guys. Ayat 22, kamu akan dibenci oleh semua orang karena namaku. Tuhan udah bilang awal-awal, ya, orang kan banyak membenci kita karena dia. Apabila kamu dianiaya di suatu bandar, larilah ke bandar lain. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, anak manusia akan datang semula sebelum kamu sempat menyelesaikan kunjungan di semua bandar di tanah Israel. Tiada murid yang melebihi gurunya, tiada hamba yang melebihi tuannya. Murid haruslah berpuas hati menjadi seperti gurunya, hamba haruslah berpuas hati menjadi seperti tuannya. Jika ketua keluarga dipanggil Beelzebul, betapa lagi ahli-ahli keluarganya. Jangan takut akan manusia, yang tersembunyi akan dinyatakan, yang dirahasiakan akan didedahkan. Apa yang kukatakan kepadamu secara rahasia, sampaikanlah secara terang-terang. Apa yang dibisikkan di telingamu, umumkanlah dari atas bumbung. Jangan takut akan mereka yang hanya dapat membunuh jasad tetapi tidak berkuasa memusnahkan jiwa. Takutilah dia yang berkuasa memusnahkan jasad dan jiwa di dalam neraka. Bukankah seekor anak burung pipit dibeli dengan harga 1 shilling? Namun tidak seekor pun jatuh ke tanah tanpa izin Bapamu. Setiap helai rambut di kepalamu telah dihitung. Oleh itu, usahlah takut. Kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. Sesiapa mengakuiku di hadapan orang ramai, akan kuakui di hadirat Bapamu di surga. Sebaliknya, sesiapa yang menyangkalku di hadapan manusia, akan kusangkal di hadirat Bapa-Ku di surga. Jangan sangka aku datang untuk membawa damai ke dunia. Aku datang bukan untuk membawa damai ke dunia, melainkan pedang. Dengan kedatanganku, anak lelaki melawan bapaknya, anak perempuan melawan ibunya, dan menantu perempuan melawan ibu mertuanya. Ahli keluarganya sendiri akan menjadi musuhnya. Kalian mengerti enggak ini, bahagian ini? Pasti kalian mengerti. Itu maksudnya kalau seperti ada dalam keluarga itu, mungkin ada seorang yang percaya kepada Tuhan dan ada yang tidak, dan pasti akan terjadi peperangan di dalam rumah itu. Ini contoh daripada aku. Ahli keluarganya sendiri akan menjadi musuhnya. Itu ayat 36 tadi. Ayat 37, sesiapa yang lebih mengasihi bapa atau ibunya daripadaku tidak layak menjadi muridku, begitu juga sesiapa yang lebih mengasihi anaknya daripadaku tidak layak menjadi muridnya. Sesiapa yang enggan memikul salibnya dan mengikutku tidak layak menjadi muridku. Sesiapa yang mempertahankan hidupnya akan kehilangannya, dan siapa yang kehilangan hidupnya karena menjadi muridku akan mendapat hidupnya. Sesiapa yang menyambutku juga, dan sesiapa yang menyambutku, menyambut dia yang mengutusku. Sesiapa yang menyambut seorang nabi, karena dia seorang nabi, akan menerima ganjaran seorang nabi. Sesiapa yang menyambut seorang yang benar, karena dia seorang yang benar, akan menerima ganjaran seorang benar. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang memberikan minum walau hanya secawan air sejuk kepada seorang muridku yang paling rendah pun, karena dia muridku, pasti akan menjawab ganjarannya. Matius pasal 11, Yesus dan Yohanes Pembaptis. Setelah Yesus memberikan petunjuk kepada 12 orang muridnya itu,
Dia meninggalkan tempat itu lalu pergi mengajar dan menyampaikan perkabaran kepada Allah di bandar-bandar berhampiran. Yohanes yang meringkuk di penjara mendengar tentang apa yang dilakukan oleh Kristus. Yohanes pun menyuruh beberapa orang muridnya untuk bertanya kepada Yesus. Mereka bertanya, "Adakah Tuhan ini orang yang akan datang itu? Atau perlukah kami menunggu seorang yang lain?" Yesus menjawab mereka, "Pulanglah beritahu Yohanes apa yang kamu dengar dan lihat. Orang buta melihat, orang lumpuh berjalan, orang kusta ditahirkan, orang tuli mendengar, orang mati dihidupkan semula, dan perkabaran baik disampaikan kepada orang miskin. Diberkatilah orang yang tidak berpaling daripada aku." Ayat 7. Ketika murid-murid Yohanes beredar dari situ, Yesus mula berkata kepada orang ramai tentang Yohanes, "Apabila kamu mendapatkan Yohanes di gurun, apakah yang ingin kamu lihat? Sehelai rumput mensiang yang ditiup angin? Kamu ke sana hendak melihat apa? Seorang yang berpakaian mewah? Orang yang berpakaian demikian tinggal di istana. Oleh itu, kamu ke sana untuk melihat apa? Seorang nabi? Betul, malah aku berkata kepadamu lebih daripada seorang nabi. Tentang orang itu telah tersurat dalam kitab suci, aku akan menghantarkan utusanku untuk mendahuluimu. Dialah yang akan menyediakan jalan bagimu. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, di antara mereka yang dilahirkan oleh perempuan, belum pernah muncul seorang pun yang lebih besar daripada Yohanes Pembaptis. Namun begitu, orang yang terkecil dalam kerajaan surga lebih besar daripadanya. Sejak kedatangan Yohanes Pembaptis hingga ke hari ini, kerajaan surga telah diserang oleh orang yang ingin menguasainya melalui kekerasan dan keganasan, dan orang yang ganas berusaha menguasainya dengan kekerasan. Ayat 13, karena semua nabi termasuk Musa dengan Taurat bernubuat hingga datangnya Yohanes. Sekiranya kamu mau percaya akan perkabaran mereka, Yohanes itulah Elia yang telah dinubuatkan kedatangannya. Sesiapa yang bertelinga, dengarlah. Dengan apakah dapat ku bandingkan manusia zaman ini? Mereka umpama anak-anak yang duduk di pasar, satu kumpulan berseru kepada yang lain, "Kami memainkan seruling untukmu, tetapi kamu enggan menari. Kami menyanyikan lagu ratap, tetapi kamu enggan menangis." Ketika Yohanes datang, dia berpuasa dan tidak minum air anggur. Lalu semua orang berkata dia dirasuk roh iblis. Ketika Anak Manusia datang, dia makan dan minum. Lalu semua orang berkata, "Lihatlah, dia ini pelahap, pemabuk, kawan kepada pemungut cukai dan orang berdosa." Namun demikian, kebijaksanaan terbukti benar dengan perbuatannya. Penduduk yang enggan bertaubat. Ayat 20, Yesus mengecam bandar-bandar tempat dia paling banyak melakukan mujizat, karena penduduknya enggan bertaubat. Malangnya kamu, hai Korazin! Malangnya kamu, hai Betsaida, sekiranya mujizat-mujizat yang dilakukan dalam kalanganmu dilakukan di Tirus dan Sidon. Tentu sudah lama orang di situ bertaubat dengan memakai baju kabung dan membubuh abu di kepala. Akan tetapi pada hari penghakiman itu, hukuman atas Tirus dan Sidon lebih ringan daripada atas kamu. Kamu juga, hai Kapernaum, akankah dirimu ditinggalkan sampai ke langit? Tidak, kamu akan dihumbankan ke neraka. Kalaulah mujizat yang dilakukan dalam kalanganmu itu dilakukan di Sodom, tentu Sodom masih ada hingga kini. Aku berkata kepadamu, pada hari penghakiman itu, hukuman atas Sodom lebih ringan daripada atas kamu.
Selepas itu, Yesus berucap, "Ya Bapa, Tuhan langit dan bumi, aku bersyukur kepadamu karena apa yang kau rahasiakan daripada cerdik pandai, kau tunjukkan kepada anak-anak kecil. Ya Bapa, memang inilah yang engkau berkenan. Bapakku telah menyerahkan segala-galanya kepadaku. Tiada yang mengenal anak kecuali Bapa, dan tiada yang mengenal Bapa kecuali anak, serta orang yang terpilih, anak untuk menyatakan Bapa. Marilah ke sisiku, wahai semua yang jerih lelah dan memikul beban berat. Aku akan memberimu kelegaan." Nah, ingat ayat ini guys. "Ambillah kuk daripadaku dan terimalah ajaranku, karena aku ini lemah lembut dan rendah hati, maka jiwamu akan tenang. Sebab kukku serba mudah dan bebanku pun ringan." Baiklah guys, sampai di sini saja firman Tuhan kita dahulu, pembacaan kita. Terima kasih karena telah membaca bersama saya pada malam ini. Tuhan Yesus memberkati. Bye.